basa berulu oleh Gusti yang lain wae mandanganu ngelola pulang dapatkan baru denai karagalaan wae kabasino dimariman oleh dani minyoki tolong sampai anega anak kandungan rapatkan bari dan calakulah leran kawanan layan jowi tukulo di cali ada buyong saru taman masula antasia ulongan dari kananyo ragu di manyoki dai pidesa pajar di matingganyo tapi bodi masih naik kola biasa karena badan dan dengan yoki weda buyo asaro amma dan Lima
Oi di manten